Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui k'awꞈ g'a leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ August ha pa 14 nyi, shinˉ nyi, ngaˬ hui Laˇ hoˍ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 13. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ te tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ neˇ haiˬ te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, caˇ nyi lawˇ nyi ve k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ laˇ, maˇ yonˍ laˇ, hk'aˬ ma yeˬ le maˇ yeˬ le k'oˆ ve htaꞈ lawˇ nyi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ venˇbaˆ te tuˬ maˇ beˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve pa taw, venˇbaˆ beˬ ve tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha maˇ heˆ lawˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ beˬ chehˇ peuˬ tehꞈ shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, caˇ nyi lawˇ nyi ve tehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma yonˍ ve htaꞈ lawˇ nyi laˇ chehˇ ve pa taw, caˇ nyi lawˇ nyi ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hkanˍ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ beˬ ve leh caˇ nyi lawˇ nyi ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Venˇbaˆ beˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ maˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ loꞈ e tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ co-e peuˬ kaꞈ, yaˇ co-e gaˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ co-e peuˬ kaꞈ, teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ chaw yaˇ cawˬ ve ceh ceh, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi awˬ ca ponˬ k'ai maˇ g'a. Haiˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon, beˬ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ laˬ le k'o, i jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ. Aˬ miˍ tzuhꞈ ehˉ teˇ maˬ lehˬ, teˇ hk'awꞈ teˇ lawˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Aˬ miˍ tzuhꞈ ehˉ teˇ peˆ lehˬ, teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ toꞈ k'ai g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ peu-eˬ ve tzuhˬ dawˬ a nyi ve, maˇ heˆ k'o teˇ peu-eˬ g'awˬ a nyi ve shuˉ aꞈ pa taw, yaˇ fiˍ caˆ e htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaˇ fiˍ yeˇ caˆ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, shuˉ teˇ peu-eˬ g'awˬ a nyi ve htaꞈ tanˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ leh, venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi awˬ i jaˇ ve awˬ ceuˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ neˬ, maˇ kehˬ-aw neˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui shonˇ k'ai ve awˬ yanˇ aꞈ kehˉ ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve chi gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Caˇ nyi lawˇ nyi ve gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui shonˇ htaˇ tiˉ k'o ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te g'a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ htaˇ ha lehˬ jaˇ leh ha lehˬ poˬ ha lehˬ leuˇ leh, caˇ nyi lawˇ nyi ve maˇ heˆ k'o beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, chaw teˇ g'aˇ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ nyi lawˇ nyi leh beˬ ve lawˇ ve gaˬ la ve yoˬ. Nawˬ hui ve neˇ haiˬ caˇ Saˍtanˍ lehˬ, a shu htaꞈ g'a cheꞈ caˇ tuˬ caw nyi toˇ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, hk'aoꞈ pawˍ a le, hk'aoꞈ loꞈ e gaˬ tuˬ le, hk'aˬ teˇ hk'aˆ awˬ g'aˇ nuˇ le k'oˆ ve chi htaꞈ caw nyi leh g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo kaꞈ loꞈ e puiˉ ve hk'e le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ laˬ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui puiˉ jaˇ ve, ngaˬ hui shiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui cheuˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ, caˇ nyi lawˇ nyi leh beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui geh gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve canˇ paˍ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui a nyi bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui geh lo laˬ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui a nyi bawˬ ve chaw, ngaˬ hui a canˇ ve chaw, ngaˬ hui a luˬ tuˬ te la puiˉ ve, ngaˬ hui a beˬ laˇ lawˇ la puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui a te luˬ laˇ puiˉ ve chi ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e, suhˍ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui haꞈ ve chaw geh kaꞈ venˇbaˆ beˬ ve teˇ ceuˬ gaˬ la puiˉ ve yoˬ le. Haꞈ ve chaw, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ geh maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma geh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, venˇbaˆ beˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ gaˬ la puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ beˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ bon k'oˆ ve lehˬ, maˇ maw teˇ pawˆ-ehˍ ca htawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ awˬ bon laˇ beˬ ve lawˇ ve laˇ tehꞈ maˇ shiˍ leh, hpaw piˇ k'o lehˬ, beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ geh venˇbaˆ teˇ ceuˬ loꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ bon yehˬ miˉ htawˆ la ve htaꞈ shiˍ leh haˆ hpaw yuˬ g'a ve chaw k'o lehˬ, awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve haiˬ ve htaꞈ te tuˬ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shiˍ leh na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ shiˍ leh na g'a tuˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ lehˬ a shu yaˇ le. ngaˬ pa meh a shu le, ngaˬ e meh a shu le. Ngaˬ pa ngaˬ e ve mehˆ hpfuhˇ ngaˬ te luˬ tuˬ laˇ le, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma yaˇ laˇ, hk'aˆ sheh yaˇ laˇ, awˬ hoˉ awˬ naˬ yaˇ laˇ naˉ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ leh hk'aˬ hk'e ve chaw le, G'uiˬsha awˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ kehˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ a ve law le. Roˉmaꞈ liꞈ teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve chaw k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve kehˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ k'o, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve kaꞈ te tuˬ laˇ k'o, chi pa a shu yawˇ to yawˇ shiˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, a shu yawˇ cehˇ ve iˉ mvuhˇ awˬ paˍ laˇ awˬ ma laˇ k'oˆ ve shiˍ tuˬ loˍ k'oˆ ve hk'e le, a shu yawˇ a htoꞈ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve. Yoˇsehꞈ lehˬ yawˇ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh haiˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve htaꞈ te leh ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ te yaꞈ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to yawˇ shiˍ ve, ngaˬ awˬ ceˬ paˍ chi ve awˬ ngaˬ maˇ aꞈ laˇ ve chi ngaˬ te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ hk'a leh na g'a leh shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ a shu yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ paˇ awˬ kui lo shaˍ tiꞈ te puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chehˇ ve meh aˬ htoꞈ ma hk'aˆ le, Hkriꞈ yaˇ hk'aˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui meh aˬ htoꞈ ma le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ meh chi hk'e te tuˬ laˇ? Haiˬ ve htaꞈ te tuˬ laˇ? Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le meh maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ te chehˇ tuˬ laˇ? Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, shu hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ tuˬ le? Chi pa taw a shu yawˇ ve awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ngeh ngaˬ meh hk'aw chehˇ ve le, ngaˬ meh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ geh chehˇ ve tehꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ te le. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ chehˇ g'a tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ dawˇ nawˇ piˇ-a. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ henˇ yuˬ chehˇ ve cawˬ laˇ? Maˇ heˆ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a leh chiˇ nyi taˍ ve chaw yoˬ laˇ? Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi-a. Nawˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ aˉ chu mawˬ htaˇ, nawˬ pon aˉ chu uˉ tcuhˍ hk'awˆ taˉ ve Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ hk'a tehꞈ k'oˆ ve nyi a sheh chi hkawꞈ le. Nawˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ aˉ chu mawˬ htaˇ le, liꞈ hkawˇ cawˬ ve le. Aˉ chu uˉ tcuhˍ hk'awˆ paˇ dawˇ hk'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon aˉ chu uˉ tcuhˍ hk'awˆ taˍ ve yaˇ-oˬ tehꞈ dawˇ k'o, aˉ chu mawˬ kaꞈ nawˬ hkanˍ g'a tuˬ yoˬ. Aˉ chu tcuhˍ laˇ kaꞈ hkanˍ g'a tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui taˍ uiˍ ve, ngaˬ hui yawˆ yan ve, ngaˬ hui chiˇ nyi-a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ k'o, beˬ ve lawˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'a ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve htaˇ chi ngaˬ hui htaꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ chaꞈ nyi chehˇ ve, ngaˬ ca lawˇ nyi laˇ chehˇ ve chi ve htaꞈ maˇ shiˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le? Saˍsonˍ lonˉ hk'e le k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chi hk'aˬ hk'e pa taw hpehꞈ ve le k'oˆ ma k'oˆ ve chi, yawˇ shiˍ-a ve naˉ, oˉ k'oˍ mvuh maˇ nuˇ nuˇ-a k'o maˇ cawˬ ve tehꞈ shiˍ ve le. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ k'oˆ leh heˍ piˇ ve chi ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ tuˬ ngaˬ suh tuˬ te chehˇ ve yaˇ miˇ ma chi, ngaˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ, yawˇ oˇ hk'e dawˇ cawˇ ve. Awˬ leh meuˇ awˬ miˇ ma vaꞈ guˬ te leh maˇ caˇ maˇ dawˬ te piˇ-a ve htaˇ ngaˬ maˇ hawꞈ law k'oˆ piˇ-a htaˇ k'oˆ tawˆ-e ve. K'oˆ tawˆ-e pa taw oˉ k'oˍ mvuh hk'a peu-eˬ shu nuˇ baˬ leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw hpehꞈ leh mehˆ shiˍ juˆ peꞈ leh awˬ leh meuˇ g'a suh taˍ ve. Yawˇ htaꞈ lawˇ nyi chehˇ ve, yawˇ htaꞈ beˬ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ luˬ tuˬ te chehˇ ve, yawˇ shaˍ tiꞈ maˇ te. Shaˍ tiꞈ maˇ te pa taw sho k'ai ve pa taw shaˍ tiꞈ te. Chi ngaˬ ce k'ai tuˬ te chehˇ ve ngaˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, venˇbaˆ beˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ venˇbaˆ beˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ te luˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ awˬ pon hpui law tcuhˉ laˇ-oˆ. K'oˆ gaˇ ve awˬ Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ hpaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ ve g'aˇ va kuiˬ, g'aˇ ca kuiˬ, g'aˇ peu kuiˬ a shu le? Jawˇmawˇ maˇ heˆ. A shu le? G'uiˬsha tiˉ yoˬ. G'uiˬsha geh ga laˇ tuˬ ve htaꞈ lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ a shu le? Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ Daˍviˆ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha geh ga laˇ tuˬ ve htaꞈ lawˬ tuˬ taˇ leuˉ le. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ geh kaꞈ awˬ g'aˇ lawˬ yuˬ sheˍ. Hpaˇ-oˬ, ngaˬ chi hk'e g'a hpuˇ chehˇ ve, ngaˬ beˬ ve lawˇ ve chi hk'e g'a hpuˇ ve k'oˆ ma, shu ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ shu ngaˬ chi hk'e te laˇ, oˇ hk'e te laˇ k'oˆ ma, awˬ g'aˇ ciˉ piˇ laˇ hpaˇ-oˬ, bon ciˉ lawˬ laˇ chi ve ngaˬ g'aˇ tuˬ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hto daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'aˇ peu kuiˬ g'aˇ ca kuiˬ chi saˍ laꞈ teh maˇ cawˇ-e k'o, nawˬ awˬ vaˇ keu laˇ k'o, nawˬ k'awꞈ vaˇ hk'awꞈ nyi htaꞈ ma te hawˉ hk'aˆ paˍ yaw-e la, awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ deˇ yoˬ ve htaꞈ ma te chi hawˉ ca hkanˍ chehˇ-oˬ. K'oˆ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ hkawˇ aꞈ kehˉ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ-aˆ mehˍ, na g'a piˇ-aˆ mehˍ, bon lawˬ piˇ-aˆ, hk'a leh yeunˇ hkanˍ, yeunˇ hkanˍ ve a maˇ g'aˇ. Chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ, bon g'a ga lawˬ laˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui awˬ g'aˇ peu tuˬ, awˬ g'aˇ ca tuˬ, hto daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hiˉ maˬ, suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ ve htaꞈ te ve awˬ leh meuˇ k'o aˬ htoꞈ ma le. Venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ leh te-a k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Ngaˬ lehˬ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ ce k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ shu shawˍ baˬ laˇ tuˬ yoˬ. Shu chiˇ baˬ tuˬ yoˬ. Shu ciˇ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Te maˇ hpehꞈ. Shu maˇ shiˍ kaꞈ shu maˇ mawˬ kaꞈ ngaˬ te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha mawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, venˇbaˆ te leh g'a ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ shiˍ leh, venˇbaˆ beˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hiˉ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ ce peuˬ hk'awꞈ nawˉ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh chehˇ leh ga piˇ chehˇ ve, ngaˬ tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ geh Yeˍsuˆ chehˇ ve. Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ paˇ ne chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ yoˬ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi yaˇ ehˉ lawˬ tuˬ ve bon lawˬ hkawˇ maˇ heˆ law. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ ceh tiˉ lawˬ guiˇ tuˬ ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ maˇ heˆ law. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ lawˬ tuˬ ve bon lawˬ hkawˇ, daꞈ jaˇ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ k'o, awˬ leh meuˇ yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ k'oˆ ve bon lawˬ hkawˇ chi teˇ cawˇ chi, Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ keu taˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ceh k'awꞈ keu taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, hti liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuˬ taˍ ve hk'e le, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh haˉ taˍ ve hk'aw lo peu eˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ ve chi le, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ htaꞈ te piˇ law, nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ ve a loˍ biˇ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la piˇ-oˆ, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ leh chiˇ mvuh haˉ leh ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ lawˬ haˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ la ve pa taw, awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ ve kanˇ paˆ kaꞈ co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ a shu geh cawˬ le, G'uiˬsha geh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh haˉ leh bon lawˬ hkawˇ chi peu eˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ shiˍ ve htaꞈ pa taw, AD 100 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hehꞈ, 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 29, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ ve kanˇ paˆ kaꞈ G'uiˬsha ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Co co awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ kanˇ paˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh ceh tiˉ awˬ leh hk'a gaˬ co co taiˍ taiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ chi suhˉ te k'awꞈ te gu bvuhꞈ a leh keu taˍ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui bon hk'aˬ hk'e te g'a te lawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ-oˆ tehꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ bon maˇ cawehˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hui hk'e le teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yaw ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ ve, teh taˍ ve awˬ liˇ a ceh k'oˆ leh, shu g'a mawˬ tuˬ ceh te ve, chi hk'e taˇ te k'oˆ ve, nawˬ hui maˇ lawˬ sheˍ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ nawˬ hui Awˬ pa shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui bon lawˬ gaˇ-oˬ, chi hk'e te lawˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suhˉ ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te lawˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ 14 hk'aw le, Maꞈhtehˍ liꞈ hkawꞈ 14 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, nawˬ hui shu ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ htaꞈ hpehˇ hk'a k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ shu ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ htaꞈ maˇ hpehˇ hk'a k'o, nawˬ hui ve Awˬ pa htawˇ nawˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ htaꞈ maˇ hpehˇ tehꞈ, bon lawˬ hkawˇ chi ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ tanˬ leh lawˬ puiˉ la tuˬ maˍ laˇ ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na k'o chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo lawˬ tuˬ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve law tehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw k'awꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ gaˇ ve hk'e le na g'a taˍ leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ nyi awˬ haˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ peuˬ k'o, mvuhˇ htiˇ la ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gaˬ la tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve mvuhˇ hpeuꞈ awˬ yanˇ htaꞈ ponˬ taˉ leh, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'awꞈ nawˇ la peuˬ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi chi ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon k'awꞈ teꞈ tu la ve Yeˍsuˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ chi ve htaꞈ shinˉ nyi tehꞈ shawˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, teˇ geh bon lawˬ ve, teˇ geh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, teˇ geh hpu tanˇ hpu luˬ taˍ ve, teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve leh, teˇ geh awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chaw mawˇ kaꞈ chaw mawˇ bon lawˬ ve, hawˉ hk'aˆ kaꞈ hawˉ hk'aˆ lawˬ ve, yaˇ nehˬ kaꞈ yaˇ nehˬ, yaˇ miˇ kaꞈ yaˇ miˇ, yaˇ ehˉ kaꞈ yaˇ ehˉ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ moˍ yawˇ te leh, teˇ nyi ma bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi ma g'a kaˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve nyi ma co ha G'uiˬsha a loˍ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ shiˍ k'awꞈ maˇ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha ga laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le ve mvuhˇ guiˬ mawꞈ k'aw ha tehꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ hk'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ piˇ leh G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la htaˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ Sunday school tehꞈ k'oˆ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ bon lawˬ ve, yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ bon lawˬ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ chaw moˍ lonˉ hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve leh mvuhˇ hpeuꞈ suhˍ iˉ bon lawˬ ve leh, oˇ mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hoꞈ yaˇ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Facebook awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Zoom awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, hk'aˬ hk'e kuiˬ teˇ kaˬ lo chehˇ taˍ htawˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ puiˉ tuˬ, awˬ bon cawˬ ve hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha la leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw laˬ gaˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw k'o, G'uiˬsha geh laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ caˇ, G'uiˬsha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ nyi ma kaꞈ co ha kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh neˇ daꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi shuˍ daꞈ la tuˬ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ sheˍ. Maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve yonˍ ve g'aˇ nuˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ leh ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, teˇ nyi le cawˬ tuˬ, teˇ nyi le cawˬ tuˬ, chi htaꞈ ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ, chi htaꞈ ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ. G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ. Hpu maˇ k'oˆ shiˍ maˇ k'oˆ, hpu maˇ k'oˆ shiˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ geh cawˬ ve htawˇ, ngaˬ geh cawˬ ve htawˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve ceh tiˉ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve ceh tiˉ, ngaˬ htaꞈ ponˬ piˇ hpehꞈ, ngaˬ htaꞈ ponˬ piˇ hpehꞈ. Ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, hk'aw shaiˍ tuˬ te maˇ g'a, hk'aw shaiˍ tuˬ te maˇ g'a. Jeˬ cawˇ maˇ jaˇ pa taw, jeˬ cawˇ maˇ jaˇ pa taw, hk'aw shaiˍ maˇ g'a, hk'aw shaiˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ, yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ, haꞈ yuˬ gaˇ la pa taw, haꞈ yuˬ gaˇ la pa taw, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, jeˬ hk'a peu-eˬ ponˬ ve, ngaˬ maˇ keu ve chaw yoˬ, ngaˬ maˇ keu ve chaw yoˬ. Yawˇ ve yaꞈ k'oˆ tuˬ, yawˇ ve yaꞈ k'oˆ tuˬ, veuꞈ kuiˬ lo ngaˬ hpawˇ tuˬ, veuꞈ kuiˬ lo ngaˬ hpawˇ tuˬ, haiˬ ve mvuhˇmiˬ lo, haiˬ ve mvuhˇmiˬ lo, yaꞈ hk'aˬ ngaˬ k'awꞈ daꞈ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ daꞈ laˇ. Yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ jeˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, jawˇmawˇ yaˇ hpehꞈ peuˬ. Ngaˬ jeˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a. Jeˬ cawˬ maˇ jaˇ pa taw, jeˬ cawˬ maˇ jaˇ pa taw, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ, yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ, haꞈ yuˬ gaˇ laˇ pa taw, haꞈ yuˬ gaˇ laˇ pa taw, ngaˬ jeˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, jeˬ hk'a peu-eˬ ponˬ ve, venˇbaˆ yaˇ nawˬ co ha, venˇbaˆ yaˇ nawˬ co ha, k'awꞈ daꞈ la peuˬ laˇ. Nawˬ hk'aˬ hk'e cawˬ hpehꞈ htawˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e cawˬ hpehꞈ htawˇ, awˬ yanˇ taˇ lawˬ chehˇ, awˬ yanˇ taˇ lawˬ chehˇ. Nawˬ ve awˬ to co ha, nawˬ ve awˬ to co ha, hk'aˬ ma chaˇ chi htawˇ, hk'aˬ ma chaˇ chi htawˇ, nawˬ jeˬ yawˇ htaꞈ piˇ k'o, nawˬ jeˬ yawˇ htaꞈ piˇ k'o, yawˇ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ, yawˇ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ jeˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a. Jeˬ cawˬ maˇ jaˇ pa taw, jeˬ cawˬ maˇ jaˇ pa taw, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ, yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ, haꞈ yuˬ gaˇ laˇ pa taw, haꞈ yuˬ gaˇ laˇ pa taw, ngaˬ jeˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, jeˬ hk'a peu-eˬ ponˬ ve,